Atemo kurose county ya Nyamira ni gobono yaganirio bokonyi helikonyara guturi umwana obo berga kurwara senga kentamba sokuboro kweni bo batumekire yabona kohera umurikije kurose county ya Nyamira jobu mange na roboti rwa senchira yubikirano seito na sende nkasito igo abayibori bagotire moyibori yakabwate 90 abayibori bane bagotire nabana baminto na barumba ari kwenyana baro bachite bagateba onyaso bo mwana basukire ma entwingi toragokonya obororo bwo koibora oyobo maete no moibori imeyeke nyoro giatinga e county ya Nyamira omoibori Joyce Kerubo oete irobo gimobo kongu koru omwana oye Florence Bwari anyoro mubasokana omobe wepara omwaka bwe 2015 omwana oyo negarenge nero omwana no manene igarenge gosome kaikire form 3 akanyora achari epara gakuru Florence Bwari omwana oyo kanyota achari 2017 natemete como mnyokinyagitari oyo temete como ngonya kubaraga mnyokinyagitari ekera nyorete omubasokana oyo nabete okokonywa no mosamali omuya oyo mumnyogetigo kya senyagitari omongina Joyce Kerubo ochire chinyagitari chinyinge kabwate gosemeri omwana oyo natale naende ngamoleta nakuru chenero bagatema kurusia kachuma kali gasinya ngarabuta chinyagitari chitarinke koru naku nande bakangire ni kisi ngajikorio omunyagitari uri mutanga nyomorware tiagante bono kuguru kutakunyara ngaitanga chinyagitari 8 omwana onganya okuguru gwaserekire pi kwa mwamire ti kwa gundire pi okonyora kwa igokorense ekyagera nabete ogotige gasi erinde arwanero obogima bw'omwana oyo tokubonya kubwaterana n'abasani chikanisa chisukuru chichiro ekyagera bono narenge omuyiburi oyomo nari kunyara njubieka nake barua sinari gukora yachite kate nase njo nari kuendelea kibarua no mwana kale nyagitari ase chinga kichabono igara ase nyagitari ya Nyabondo asagenderetse ko bweniwa iriro mwana onyagitari kera kanyona ndo kuguru kuwansire ko nandi watwari nando mochano ndo liru lyansire kubimba aliro kutunya weta no mwana tokuriyo bakonyiga naga lakini nyasaye nanjete mutyenyu oyo naona mwirete nyagitari ende ere gochigari Kisumu na omwana yakorere tu operation Friday igasaba basamaria bayakomusira wakana madeni nechibiri cha nyagitari 1500 erinde akonye omwana oyo no mogokone ngakiria basani bari gukunoko boko gekeke nechikanisa chonsi pigu siengima na chichi abiri chikokonya omwana oyo na masabo y'abasani nande ninde no gosemeringa nande ke baraso ibona omwana yakura matibabu ayatigete na madeni yatubwata makamake ntogendere kuberinga mbiya mono nande basise ni gumono Ginko reporter ya Ndezi TV korwe county ya Nyamira area chariane Job Maangi.